More sroddha chitte bondona gorongor. Ar solok juro juriya borhol sagala manuchunor auje jog gulleye dhormo onusthanot bibhinno jagattun pubo oye mani murubbi punnoti lok. Mui tarare sroddha janangor, bises guri idu age sologottun mor sigon kalor sroddheyo sikkok jibe idu de bekkunor pokkottun prarthona guri jiye Babu Dol Kumar Chakma. Mor aro mastor agon idu Anjulika, Kisa, Sutto aro hudukkun murubbi agon. Mui toma sidu mor kritoggota janangor, tumi more lega sigeyo. Sei sikkar tei hoito mui ecche idu ene hiju hobar joggota orjon gojjong. Solok pulleunor auje bises gurinei guri ta hure haje jigun agon, borhol sagalattuno amiyo je amare hobor de oi. 20-12 mah ecche oi jar. Ami hoi oi jeye. Karon amar dan, sil, bhabona onusthan already oi jeye. Aro bagi agede sroddheyo bhikkhu songho unottun dhormo desona ami sunibong sej porjonto. Mongol Sutrot age, jeni age 38 prokar mongolo bidire mui iyottun jen hong, dananca dhammacariyanca ñātatthānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ibe ekko slok age. Ami jara pori, dhormo chorcha jara goro, tumi hobor po. Iya orthoan hi? Bile hi? Prani matre ha pore. Ami jiun manuj bana hele noi, uron pinon age, hebar bebosta age, ghor bari lage, sikitsa lage. Ei bana iyeni, iyeni noi. Aro hi gora pore otte? Dan gora pore, jen amar dhormot agede dan. Karon dan parami, sil parami, progga parami, noskrom parami, ini parami age. Sini bhante gai hoba. Dan gora pore, dhormo chorcha gora pore. Itto hudumbo lagon, apode bipode, suge duge. Ikko sigon guro poille ma pedottun onar por hoite mrittu porjonto jekke sojan holat jebo, sedokkon porjonto manuj lagibo. Tare bidai de deyo. Sojan holattun aro dhormo onusthan age. Te senotte manuj hana dana bidire simaboddo noi. Dan chorcha gurinei je senor manujor, ami manuj hijebe manujor je kam age, ei senir ongso hijebe ecche dhormo chorcha egottor oyon. Te bana solok pulle une tara nijerai guri pallekkun. Na, onde noi, ama itto hudumbo agon do aro. Tara makke ulle onore maiking gojjon gele indi. Gai taratte noi dhormoan. Jara dhormo guribatte ei punnarthi agon, tara bekkunotte unmukto. Ei je dan dhormo chorcha gojje gurinei. Iyot ekkan jenette attiyo sojon lage, ecche egottor oyon. Hoito aro manuj olattun ecche, ei je degabo iye ei no paron. Anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Se mane onoboddo kormo gorana uttom mongol bile hi? Je hamani gorile tole no pore, je hamani gorile nijor gom oi, poribaror gom oi, itto hudumbor gom oi, adamme parailer gom oi, somajor, dejor gom oi, se hamani goranai hotte uttom mongol. Te ami proshno guri pari, ami Buddhist ijebe, mui ekko manuj ijebe, mui hoddur porjonto gom ham gorongor, gom obar chesta gorongor, mor poribarore sangor, adamme parailere hongor. Iyeni hintu Buddho dhormot dole guri diya age. Iyeni judi thai hotte, sale mongol obo. Mongol obo. Manjor porajoy no obo. Tara jidiba. Tara hene jidana? Maramari guri jidana noi. Ojol guri teyaribe. Je se manuchchune jara prithibit nang gora gijjon bigyani, sikitsabid, sikkhabid hoite suru gurinei guri ami sei tara hi ham gojjon. Ama ene bade hintu somoy nosto no goron. Tai ekke hoda olode ami manuj ijebe porichoy di, dhormo, bishesh guri Buddho dhormo ijebe, Buddhist ijebe porichoy di. Buddho je doge jodi guri di, se doge jodi soli, sei hisane ami tolendi puri na ugurendi udi. Mui mone gorong, ugurendi udon aro tolendi puribar hoda noi. Karon mor bekti jibonor mui iyani buji parong, sei 1971-ot jekke mui juro juri leha sikkongoi, mamu hoda ejo baje, hanot baje. Mo mamu mane do sroddheyo Sar Dolmo babu. Mui ta hure bocchong. Eni hotte udine udi hoide, te do jekke college-o na school-o hostel-o bonore jaga jai, more age nide mui sana anot tang mamu aju dai gorot. O baine, ut, baine ut, jagi di jadi. Hitte jagai? Leha pora guribatte jagai. Ei je se jageye se hanot baje. Juro juri leha pora gorana no noi, pore sittun ei jeyong mui. Ramatte hanot baje. Hanot baje. Te ei je siyani guri jodi ami te mui mone gorong, te tar uddoge bishesh gurinei guri, te je sroddheyo bekti age, mui je idu ene ei parinei mottun gom lager. Ami mone gorong ikke bekkunor ama mono bidire moitri age amar. Haro jono bidire hutteri nei, haror hodiyo iyen ni bidire nei. Ei sinta chetona ama mono bidire thok, ama bekti jibonot jene je iyen jodi ami soli pari, salen mui moitri dite ojar oi jebo. Se jibonan ami sei. Sabbe satta sukhita bhavantu, jogotor bek poran bola un sugi odok.